Адыгэр уанэгум ису псэуащ, къепсыхыпӏэ имыгъуэту. Лъы щагъажэми, нысашэ щыкӏуэми, я гур зэрыгъэкӏуэдакъым адыгэшымрэ адыгэлӏымрэ. Аитӏум я зэхуаку дэлъа дахагъэм, гъуэгуанэ къакӏуам, нобэ зэхущытыкӏэ яӏэм теухуат иджыблагъэ лъэтеувэ дауэдапщэ зращӏэкӏа Шагъдий фильмыр. Зэхыхьэр здекӏуэкӏар профсоюзхэм я унэращ. Фильмыр къагъэлъэгъуэн ипэкӏэ ар тезыха Нэгъаплъэ Аскэрбий дыдэуэршэращ. Фильмым консультанту сиӏар джа история, наука, адыгэшым ехьэлӏауэ псори Аслъэнбэч, Мэрзей Аслъэнбэч псори къызӏэщӏигъэхьа. Сценарий зытхынэр Марат Хубжокъуэти, Абым сценарийр игъажьэри, и купщӏэр игъэхьэзырри, итӏанэ Аслъэнбекрэ сэрэ дытӏысрэ абыми сценарийр и кӏэм нэдгъэса. Сэ си фильму хъуами художественнэ постановкэ тӏэкӏухэр хызогъэувэ сэ. Ар цӏыхур нэхъ фӏэгъэщӏэгъуэну еплъыным щхьэкӏэ. Мис мыбдей япэрейуэ зэрыригъажьэ фильмэр мыпхуэдэ. Сэ сыцӏыкӏуу си адэ тхьэмыщкӏэжь дунейм ехыжа, и ахърэт Тхьэм фӏы ищӏ. Ар жэщкӏэ апхуэдэу жейуэ си анэм къигъэушт. Екӏуалӏэти, сыт узгъэгумэщӏыр, тэрэзу гъуэлъ, жиӏэт. Модрейр къызэфӏэтӏысхьэти, ди шыжь мыгъуэ аргуэру пщӏыхьэпӏэу слъэгъуа, жиӏэт. Ди шхэр совет хабзэ щытекӏуэм дей колхозым хагъэзыхьрэ абыми бжэгъукӏэ еуэу яукӏыу илъэгъуа езыр цӏыкӏуу абдей. Къыбгурыӏуа? Ар жьы хъужарэ пэткӏэ ар пщӏыхьэпӏэу илъагъут. Арати, уэрей мы фильмэм мыр хэзгъэувэн, жысӏэри хэзгъэува. А ролыр играть зыщӏыр артист дэгъуэхэм ящыщу Зыхьэ Заур, Майкоп, Адыгейм, и Роза Кемичева адрейр, джара. Зауркӏэ ирегъажьэ икӏи Зауркӏэ еухыж. Нэмыщӏ щӏалэ цӏыкӏуи, щӏалэ щӏали, лӏыжьи хэтауэ хъуахэр, абы заулым я цӏэ къыпхуэбжынэкъым. Сыт узыгъэгумэкӏыр? Тэрэзу гъуэлъ. Ди шыжь мыгъуэхэр аргуэру пщӏыхьэпӏэу слъэгъуа. Ипэ щӏыкӏэ мы фильмэ сщӏыуэ хъуахэтэм спонсору я мылъку къыхалъхьэурэ нэрыбгипщӏ, нэрыбгэ пщыкӏутхухэр къыхэлэжьауэ щыта. Къэскӏухьурэ зэрысхузэфӏэкӏ ахъшэ сыугъуейуэрэ гугъу сехьурэ адрей фильмэ сщӏа. Мызыгъуэгум мис псоми яцӏыхуным щхьэкӏэ щӏалэ гъэщӏэгъуэн, щӏалэ дэгъуу Быф Аскэр жыхуаӏэм и мылъкукӏэ мы фильмэр мис фщӏы жери, абым и хьэтыркӏэ мис мы фильмэр сщӏауэ солъытэри, тхьэгъэпсэушхуэ жесӏэну сыхуей, езыми, и адэми, и анэми, къэзылъхуауэ хъуами, псоми и лъэпкъым. Тхьэм узыншэныгъэ кърит, Тхьэм хэщӏауэ хъуар миллион бжыгъэкӏэ къыхигъэхъуэж. Адэкӏэ укӏуатэмэ, фильмэм техыныр Сощӏэж, апрелым и пщыкӏублым щезгъэжьауэ щыта Германием. Баварие жыхуаӏэм де, Мюнхен де, президент Международной ассоциации Кабардинской лошади Европы жыхуаӏэ Тобиас Кнолле ишхэм къытесхат, интервью къеӏысхауэ щыта. Абы нэмыщӏу мес Францие лъэныкъуи, Турцием, Иорданием, Эльбрус и пащхьэм декӏи, модэкӏи, мыдкӏи, тэнэ деи, шы табун ӏэджэми тетха, мокӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым дыкӏуэри Хьэбэз деж тетха. Адыгейуэ сэ сыкъыздикӏамкӏи, абыкӏи бгыхэр диӏэ, Фишт, Оштен жыхуаӏэ фоцӏыху, абым и дейхэм деи шы шыхэр щагъэхъу, мис адыгэшыр щагъэхъу, ахэми щытетха. Укъекӏуэтэхми, Дахэ жыхуаӏэ къуажэ цӏыхухэр щыпсэум дейми, абдейми шыхэм тетха. Итӏанэ Рязань сыкӏуэри институт коневодства. Абы и директорым сыӏущӏэри, адыгэшым ехьэлӏауэ къэзгъэпсэлъа. Сэ зэрыгугъэмкӏэ мы фильмэм срираз псомкӏи, зэрыхъуамкӏи, и дахагъэмкӏи, материалу хэлъымкӏи, псоми куэд дыдэ жаӏэ, цӏыхум къяхьэлъэкӏынкӏи мэхъу жаӏауэ, сэ сыхуея псори къэзгъэлъэгъуну, зэхазгъэхыну. Ди адыгэшым и историер нарт эпосым адэкӏэ ипэжкӏэ щыщӏэдзауэ къыщыщӏедзэри къегъэлъагъуэ, нобэ къызнэсым ди адыгэ цӏыхур мес нобэ шыр зэрихъур, шыр къызэриӏэтыжар, шыр зэрыдигъусэн хуейр, шыр зэрагъэбэгъуэжар, ди лъэпкъым зызэриужьыжар, ар псори фильмым къегъэлъагъуэ икӏи къыщӏегъэтхъэра. Сызыхуейуэ хъуар псори фильмым хэзгъэувауэ солъытэ. Аскэрбий къызэрыхигъэщащи, фильмыр техынымкӏэ цӏыху куэд упщӏэжэгъу, дэӏэпыкъуэгъу къыхуэхъуащ. Япэу зи цӏэ къиӏуапхъэхэм ящыщщ тхыдэдж Мэрзей Аслъэнбэч. Ар редактор нэхъыщхьэу щытащ, тхыдэ и лъэныкъуэкӏэ ӏуэтэжхэр, тхыгъэхэр къиугъуеижащ. Тхыдэм и лъэныкъуэкӏэ куэд ӏей щыӏэщ, къэнэжащ тхыгъэ, урыс жыпӏэн, тэтар, турк, Европэм, адыгэшым теухуауэ куэд ӏей щыӏэщ. Мы кино щытрахым дей документальнэ кинор гъунэ гуэр иӏэщ, дакъикъэ тхущ нэхъыбэ къэбгъэлъагъуэ хъунуӏыми, проблемэу щыӏар, ӏуэхуу щыӏар а къомыр дауэ абы зэрыхэбгъэхъуэныр. Псоми абы хэдгъэхьэфаӏым, ауэ тхыдэм и лъэныкъуэкӏэ Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ куэд ӏей къэнэжащ. Епщыкӏуханэ лӏэщӏыгъуэм япэрей урыс тхыгъэр щыкъежьам щыгъуэ, абы дей щӏэдзауэ адыгэшхэм теухуауэ урыс пащтыхьхэр щхьэхуу, къатхуу, цӏыху къагъакӏуэу апхуэдэшхэр яӏэн хуейуэ пащтыхьым щхьэкӏэ, и щӏэщым щӏэтын хуейуэ адыгэшыр щхьэхуу цӏыху къагъакӏуэт, ахъшэшхуэ абы щхьэкӏэ ярат, атӏанэ тыгъэ нэхъ лъапӏэ дыдэхэм Къэбэрдей пщыхьэр Урысей къэралым щызэпыщӏа щыгъуэм пащтыхьым ептыну тыгъэхэр, ауэ сытми къекӏуэкӏ епт хъунутэӏыми, а шы яратхэр а тыгъэ лъапӏэ дыдэхэм ящыщт. Мыдрей европей къэкӏухакӏуэ сэ сщӏэрэ сату зыщӏхэр, псалъэм папщӏэ Пейсонель жари апхуэдэ щыӏащ, мо хы Фӏыцӏэм сату екӏуэкӏым псори къипщытати, а адыгэшхэр мыдрей къекӏуэкӏ шыхэр пщӏыкӏэ, тӏощӏкӏэ, щэныкъуэкӏэ нэхъ лъапӏэу ящэу абы гу лъита, ари итхыжа. Псалъэм папщӏэ, Крым хъанхэр, Бессарабия, Валахия, Турк султӏаным, мис ахэр псори Грузия, нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэми адыгэшыр фӏыуэ ялъагъут, ящэхут, абы щхьэкӏэ мылъку трагъэкӏуэдэну щымысхьу загъэпэщыну яужь ит. Апхуэдэу цӏэрыӏуэу щыта а шыр. А шыр зауэм хуэщӏати, бэшэчт, жэрт, зыми щышынэтэӏыми, а зэманым, а лъэхъанэм зауэ зэпымычу екӏуэкӏти, апхуэдэ шы дэтхэнэ зауэлӏми, дэтхэнэ пащтыхьми, апхуэдэ шыи я дзэм хэту яфӏэфӏт, апхуэдэ зауэлӏ, апхуэдэ шым тесу адыгэ зауэлӏ зэгъэпэщыну яужь ит. Шыри адыгэлӏри цӏэрыӏуэ хъуащ а зэманым, ауэ а шыр имыгъусамэ, а адыгэхэр апхуэдэ тхыдэу цӏэрыӏуэу къыхэнэнтэкъым я тхыдэр. Тӏури зэпхащ адыгэлӏрэ адыгэшри, игъащӏэ лъандэрэ апхуэдэу екӏуэкӏащ, зым зым къигъэпэжу щытащи, мис иджысту зэман дыкъыздэсам а шыр дэ тфӏэкӏуэдмэ, а шым дэ хуэфащэ пщӏэ едмыгъэгъуэтмэ, дэ лъэпкъыу мыхьэнэншэу дыщыту убж хъунущ. Шагъдий фильмым еплъыну къэкӏуахэм профсоюзхэм я пэш хуитыр къезэвэкӏащ. Къэкӏуам я нэхъыбэр щӏалэгъуалэт, фащэ куэдым ящыгът. Нэтыныр къагъэлъэгъуэн ипэкӏэ абы елэжьахэр утыкум къихьэри я ӏуэхур къызэрекӏуэкӏар къаӏуэтэжащ. Фильмым и кӏыхьагъыр дакъикъэ щэныкъуэм зы тӏэкӏукӏэ щӏегъу, зэрытрахар урысыбзэщ. Нэтыным и лъэтеувэм къемыхьэлӏэфахэм папщӏэ абы щыщ пычыгъуэ фи пащхьэ идолъхьэ. Древние традиции черкесского коневодства нашли подтверждение в современных исследованиях ученых в области генетики. В 2015 году завершился первый этап международного проекта комплексного исследования генома кабардинской породы лошадей, проведенный совместно Берлинским университетом имени Гумбольдта, Всероссийским научно-исследовательским институтом коневодства, Кабардино-Балкарским государственным университетом, финансируемый фондом Volkswagen. Chip-Analyse zeigt auf alle Fälle, dass der Kabardiner SNP-чип-анализ показал, что кабардинская порода составляет собственный кластер наряду с другими породами. Во время проведения работы мы обнаружили среди кабардинских лошадей одну особенную лошадь серебряного цвета. Эта особенность интересна еще потому, что серебряная аллель – одна из самых древних аллелей. Это специальный ген на хромосомном уровне. При исследовании ДНК костей прирученных лошадей, найденных в пещерах еще до нашей эры, были обнаружены те же самые серебряные аллели. Это означает, что серебряная аллель уже давным-давно каким-то образом проникла в кабардинскую породу, что говорит о древности породы. Schon sehr, sehr zeitig auch irgendwie in den Kabardiner hineingekommen sein. Последние генетические исследования развеяли множество мифов, которыми долгое время было окружено происхождение этой породы. Предположения о значительном влиянии на их селекцию восточных пород, арабских, персидских и даже монгольских, не подтвердились. Черкесская порода представляет собой самостоятельный кластер. В первой половине 15 века, в эпоху, последовавшую за распадом Улуса Джучи, наступает золотой век черкесского наездничества. В это время на Северном Кавказе доминирует могущественное феодальное княжество Черкесии Кабарда. Черкесские наездники устанавливают контроль над степным Предкавказьем, а границы Черкесии расширяются на восток до дельты Терека и побережья Каспийского моря. Говоря о черкесской лошади, нельзя не сказать о таком традиционном институте, как наездничество или зекуа. Зекуа – это военный поход за пределы своей родины, за добычей и славой. Для совершения таких дальних походов и была выведена кабардинская порода лошадей. И именно с этим связан расцвет черкесского наездничества в период позднего Средневековья. Черкесия была страной всадников. С первых дней, когда ребенка сажали на коня, и до последних мгновений воинского пути конь сопровождал черкеса. Главная особенность подготовки коня черкесами – неприятие хозяином какого-либо насилия в отношении животного. Отношения с лошадью были построены на взаимном доверии. Возможно, ни в одной стране в мире с лошадью не обращаются лучше, чем здесь. Нет другого народа, который понимал бы лучше, как управлять ею. Великий секрет, кажется, в доброте. Ее никогда не бьют. Следовательно, ее дух остается несломленным и привязанность к своему хозяину неослабной, писал англичанин Эдмунд Спенсер в своей книге «Путешествие в Черкесию». Си фӏэщ хъуӏым мы дунейм лъэпкъ щыӏэу, адыгэм хуэдэу шым хущыту. Мне кажется, что нет на земле народа, который относился бы к лошадям как черкесы. Я столкнулся с таким историческим фактом, описанным русским офицером во время Кавказской войны. На берегу моря, когда черкесов изгоняли с родины, и они ждали подолгу корабли, которые должны были отвезти их в Турцию, один старый черкес, умерший от голода, лежал на земле. Рядом с ним стоял его конь, обессиленный от голода. Трава вокруг была вся съедена, но он не отходил от хозяина. Если задуматься, другой человек зарезал бы своего коня и тем самым бы спас свою жизнь. Но этот старый черкесский воин не мог даже подумать, что можно убить коня, ставшего ему другом и братом для спасения своей жизни. Этот случай показывает отношение черкесов к лошадям. Черкесская порода насчитывала несколько десятков локальных вариантов, или заводов, как говорили лет 200 назад, именовавшихся по фамилиям конезаводчиков. Шалох, Абуко, Трам, Лоо, Хагундоко, Кундет, Жирашты и другие. Несмотря на большое количество породных групп, черкесские лошади отличались определенным набором экстерьерных качеств, свойственных чистопородному типу в целом и считавшихся идеальными для верхового коня. Кабардинская порода лошадей имеет свои определенные признаки. Ну, что это такое? Это, во-первых, крепкий костяк. Это очень идеальная нога. В старину их даже не ковали, потому что как гранит копыта, оно не крошится, не ломается. Небольшая изящная голова, часто лирообразные уши, высокий постав шеи. У нее наблюдается небольшая саблистость задних ног. Вот. Это природное приспособление, чтобы лошадь могла ловчей взбираться, подниматься, опускаться по склонам, по всевозможным. Прямая крепкая спина, косая лопатка. Вот эта косая лопатка дает уникальность кабардинского хода. Конезаводчики Черкесии строжайшим образом следили за чистотой крови и выбраковывали тех, кто не соответствовал физическим кондициям и экстерьерным показателям породы. В черкесском фольклоре сохранилось предание о князе Шалохе Топсарукове, старшем князе Кабарды, жившем в начале 17 века. Выведенная им порода была известна по всему Кавказу. В его табуне никогда не было более 200 голов маточного поголовья. Только на самых достойных ставил он свое прославленное клеймо. Фильмыр къагъэлъэгъуэн яуха иужь уэздыгъэхэр щӏагъэнэжри, къекӏуэкӏам теухуауэ псалъэмакъ тӏэкӏу щыӏэжащ. Адыгэ нэмыс, адыгэ щапхъэ, адыгэ фащэ, ахэр мы утыкум къытхуизылъхьам ди щӏалэм нобэ мыр зи фӏыгъэ, мыр зи сэбэп щыӏэхъуам сохъуэхъу унагъуэкӏэ. И унагъуэр къыдэузыншэну, езыр яхуэузыншэну, жьауэ ящхьэщытуэ мис мыпхуэдэ ӏуэху дахэ куэд кърахьэлӏэу, апхуэдэ ӏуэху ялэжьыфуэ адыгэм ди лъэужьым къинэнуэ. Нэгъаплъэм и мызакъуэу мыдрей ди къэбэрдей щӏалэхэми щӏалэ губзыгъэ куэд яхэтхэщ хъарзынуэ, шыр фӏыуэ илъагъуу, шым телажьэуи нэхъыбэжыр хэкӏынуэ, нэхъыфӏыжыр хэкӏынуэ, ди адыгэ лъэпкъыр нэхъ япэкӏи игъэкӏуэтэну Алыхьым сахуолъэӏу. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, фӏэхъус апщий. Ныщхьэбэрей пщыхьэщхьэр дэзыӏыгъа ухэплъэм болъагъур зи гур зэрыузыр цӏыхум. Къытхуэна хабзэр псэун щхьа, ди лъэпкъыр адэкӏэ кӏуэн щхьа цӏыху куэди ди къэкӏуэну дахэ Тхьэм тхуищӏ. Аскэрбий зыхуэзгъазэу Тхьэр арэзы къыпхухъу жесӏэну сыхуейщ. Ныщхьэбэрей пщыхьэщхьэр зэбгъэпэща псом япэрауэ къежьэну хъунтэкъым ныщхьэбэрей пщыхьэщхьэри а фильмри нэсыну къыщӏэкӏынтэкъым Аскэр мыхъуамэ Быфыр. Аскэр Быфыр унафэщӏ куэд ещӏэ, ауэ ныщхьэбэ нэхъ утыку къихьауэра Тхьэм хузэфӏигъэкӏ, ӏэижь Тхьэм хуищӏ мыбы блэжьым. Шым теухуауэ адыгэмрэ шымрэ сэ уегупсысу щытмэ, шымрэ адыгэмрэ гъусэ зэрызэхуэхъуам къахуэщӏэжынукъым. Игъэсауэ пхужыӏэнущ нобэ шыр адыгэм. Абы ипкъ иткӏэ ди къэкӏуэнур дахэ Алыхьым ищӏ шыри ди гъусэу, хабзэри ди гъусэу, ди щэнри ди гъусэу, ди къекӏуэкӏари тщымыгъупщэу. Презентацэхэр мис Налшык иужьым Къэрэшей-Шэрджэсым къыщыдгъэлъэгъуэну къыщӏэкӏын, итӏанэ Адыгейм апрелым и щым къэдгъэлъэгъуэну, итӏанэ Москва, Петербург, итӏанэ мес Тыркуми срагъэблэгъэну загъэхьэзыр майм и тӏощӏхэм зыхэм дей Турцием, Бурсэ, Стамбул, Анкара, Кайсери ахэм, итӏанэ Иорданиеми ахэми зэхахауэ абыми сыкърагъэблэгъэну хуей. Сыт жыпӏэмэ, принц, принцесса Алияр хэт мыбы Абдаллах етӏуанэрей королым и шыпхъу нэхъыжьыр ар. Абы интервью къеисхауэ щыта, абы и конюшняхэри псори, абы я тхьэмадэр а принцесса Алияра. Аращи, адэкӏэ фестивалхэм дыхэлэжьэныр, Венецианский фестивалым, нэмыщӏ фестивалхэми Тхьэм жиӏэмэ. Фильмым еплъауэ къыщӏэкӏыжа щӏалэгъуалэр икъукӏэ гушхуат, бгыр зэпахыным хуэдэт. Уи блэкӏам апхуэдэ гухэхъуэ къыщиткӏэ уи къэкӏуэнуми фӏэрэфӏэн щӏедзэр. Адыгэр дыкъепсыхами дызэрышэсыжынур шэч къызытомыхьэнщ. Абыкӏэ шэсыпӏэ сиувэну сыхьэзырщ.